dari masa ke masa. Hadirin, kaum muslimin atawa kaum muslimah nyang neubi rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak thon 1798 Masehi, na saboh kapai nyang jimé peunumpang leubeh dari 1000 droe peunumpang, rôh inong-inong ngon agam. Meunan cit lam kapai nyan na para ilmuwan nyang beugitu hai nibak masa nyan. Jadi, jipiôhlah kapai nyan bak saboh kota, nyang nan kota nyan kota Alexandria. Kapai nyan jipimpin lé sidroe jenderal nyang nan jih Napoleon Bonaparte. Jenderal nyan na kheueh sidroe kaisar nyang beuhe nibak masa nyan. Keumudian kaisar nyan itamong lam Masjid Al-Azhar, masjid nyang paleng mulia. Pakon tapeugah mulia? Kareuna teumpat meurunoe ileumèe-ileumèe peungeutahuan. Akan teutapi, si jenderal nyang sombong bunoe deungon beuhe jih jitamong lam Masjid Al-Azhar deungon hana jiploh sipatu. Hadirin, kaum muslimin atawa kaum muslimat nyang neubi rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian jenderal nyan ihôi aneuk buah jih untuk jiyue peubaréh para além ulama nyang teungoh geuseumeubeuet meubagoe macam kitab kunéng nyang lagèe geutanyoe beuet bak dayah-dayah, bak pondok-pondok pesantren. Óh lheueh nyan teuma, iyue cok saboh tông nyang na lam kapai, dan ibuka tông nyan, dan icok dua krek kabel negatif dan positif. Óh lheueh nyan teuma, iseutrom bak tuboh para gurèe-gurèe nyang jipeubaréh lé jih bunoe. Man peue teujadi hadirin, peue kheueh nyang teujadi bak gurèe-gurèe nyang jiseutrom lé jih bunoe? Reubahlah gurèe-gurèe nyang inong seutrom bak jih bunoe, dan iteubiet narit tutoe lam babah jenderal. Hai mandum awak kah ureueng Islam, beuna ka teupeue lé awak kah, nyoe kheueh saboh alat canggih nyang jiteumé lé awak kulét putéh nyang layak jeuet keu peumimpin dunia. Jadi awak kah ureueng Islam mandum bangai, meusapu tan ka teupeue, meureudok tan ka thèe. Jadi bèk cuba-cuba neuk pimpin peuradaban dunia. Hadirin wal hadirat, kaum muslimin atawa kaum muslimah nyang neubi rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jinoe geutanyoe kalon alat canggih nyang jiteumé lé awak kafé teuseubut. Meunyoe taboh bandeng ngon ulama-ulama geutanyoe, deungon tokoh-tokoh seunari agama geutanyoe nyang awai, nyang ka lheueh geupeujuangkan agama, nyang ka lheueh geuteugakkan agama, nyang ka lheueh geujayakan agama bak masa awai. Soe teuma tokoh-tokoh keubanggaan geutanyoe ureueng Islam nyang ka lheueh geujayakan Islam? Salah sidroe jih Sultan Salahuddin Al-Ayyubi, nyang gobnyan na kheueh sidroe keubanggaan geutanyoe ureueng Islam nyang ék geulawan kafé watèe keutika Prang Salib. Dan soe lom teuma tokoh keubanggaan geutanyoe ureueng Islam? Sultan Muhammad Al-Fatih nyang lé gobnyan ék geutaklokkan kota Konstantinopel bak abad ke-15, iyup keupeumimpinan gobnyan. Nyang teumé ileumèe keudoktoran, nyang geu-uké ngon tinta méuh, óh lheueh nyan geuteurjeumahkan lam bahasa Laten dan lam bahasa-bahasa laén, teumasok lam bahasa Inggris. Soe teuma gobnyan hadirin? Gobnyan na kheueh Ibnu Sina, nyang lé gobnyan na kheueh tokoh keubanggaan geutanyoe ureueng Islam. Dan le that mantong hadirin tokoh keubanggaan geutanyoe ureueng Islam nyang han mungken lôn seubutkan mandum nibak malam nyang beurbahagia nyoe. Jadi bèk jak banggakan lé kafé bahwa awaknyan nyang layak pimpin peuradaban dunia. Hadirin kaum muslimin atawa kaum muslimah nyang neubi rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, lé geutanyoe bèk tapike Islam nyoe meunan-meunan, kafé teutap musoh geutanyoe ureueng Islam, haleue darah wajéb geutanyoe poh. Bila peureulèe geutanyoe pancong takue awaknyan, dan bèk na peureunah geutanyoe yo teuh keu musoh-musoh geutanyoe. Bèk sampoe jigibloh tanoh Aceh bumoe mulia bak mata dunia. Lagèe kheun saboh peupatah Aceh, beudôh tapeukong Islam nyang meugah, bèk sampoe reubah wahé syedara. Deumi agama aneuk takeubah, inong nyang ceudah Allah nyang jaga. Bèk gata takot hai singa Allah, peudeueng tailah taasah mata. Peudeueng tailah taasah mata, bèk lé na sisa kafé laknatillah, meubèk lé takeubah ateueh rhueng donya. Allah meufeureuman dalam Quran surah Muhammad ayat ke-7 nyang bunyi jih, Bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, meunyoe gata talém, meunyoe gata tatem tulông agama Allah, maka Allah akan geutulông gata dan geuteuguhkan keududukan gata. Hadirin kaum muslimin atawa kaum muslimah nyang neubri rahmat lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jinoe geutanyoe kalon kiban keuh Islam bak masa nyoe. Peu kheueh Islam mantong jaya lagée jaya Islam bak masa Umar bin Khattab? Peu kheueh Islam nyoe mantong jaya lagée jaya Islam bak masa Umar bin Abdul Aziz? Peu kheueh Islam nyoe mantong jaya lagée jaya Islam bak masa Keurajeuen Iskandar Muda? Sunggoh hana lé, hadirin. Itu jeuet saboh peurtanyaan. Pakon teuma ék sampoe meunan? Jaweueb jih, nyang keuphon, peumeurintah geutanyoe jinoe hana lé rayeuk tanggong jaweueb keu rakyat. Nyang jipike hanya keu pangkat martabat, harta keumeugahan nyang meuhubungan ngon hal-hal agama tan lé jipike. Nyang salah jeuet keu beutôi, nyang beutôi jeuet keu salah. Bahkan para alim ulama nyang geuseumeugah teuntang agama Islam, icok lé awaknyan ipasoe lam keurengkeng. Jadi hana peue tahireuen lé hadirin, pakon agama Islam jinoe hana lé beukeumbang lagée awai, kareuna peumimpin nyang zalim ka geukirém lé Allah Taala keupada geutanyoe. Nyang keudua hadirin, peumuda geunaréh agama jinoe ka lalée sabe keudroe-droe jih. Ngon peue lalée teuma hadirin? Deungon teknologi nyang ipeugét lé kafé. Salah saboh jih tapeugah game. Baik game nyan PUBG, PUBG nyoe, PUBG, teumasuk inan chip hadirin. Chip nyan kheueh nyang peuanco geunaréh bansa. Lam siuroe seupôt lé geutanyoe taduek bak teumpat-teumpat, taduek bak warong-warong kupi, bak teumpat-teumpat nyang na wifi inan lalée di Teungku. Kon meunyo muda pih meu'en chip jinoe, trok sampoe 'an ka putéh ôk, bahkan aneuk miet SD jinoe ka jitôh kiban cara meu'en chip. Chip nyan kheueh nyang akan peuanco geunaréh agama tanyoe. Tapreh-preh, Islam nyoe akan jitinggai bumoe Aceh nyoe, bumoe nyang paleng mulia bak mata donya hadirin. Nyan hana peue tahireuen hadirin, hana peue tahireuen umi-umi. Kon tapeugah lagée nyan, contoh tapeugah di Spanyol. Kiban keuh jaya Islam di Spanyol, tapi ék jipeuubah, ék jipeuanco Islam nyang na di Spanyol lé awaknyan. Masjid nyang paleng rayeuk, Masjid Cordova, ék jiubah lé awaknyan jeuet keu gereja nyang paleng rayeuk nyang na di Spanyol. Hadirin wal hadirat atawa kaum muslimin nyang muslimat. Han mustahil jinoe Teungku, hana peue tahireuen jinoe, meunyoe seuandai jih di Aceh akan tarasakan lagée nyang jirasakan di Spanyol Teungku. Meunyoe aneuk muda, aneuk miet, bahkan ureuëng tuha jinoe ka lalée deungon chip Teungku. Jinoe takalon aneuk muda jinoe, bahkan aneuk miet jinoe, ka abéh lalée iduek bak warong kupi hana peue peugah laén. Bahkan kon aneuk muda, bahkan jinoe takalon peumudi, aneuk inong jinoe ka abéh lalée sabe keudroe-droe. Kon lé ijaga marwah, ngon peue lalée teuma Teungku, ngon aplikasi nyang ipeugét lé kafé. Dah teuma aplikasi nyan. Aplikasi jih yaitu TikTok, nyang awak inong gadôh joget meunoe joget meudeh, hana mupeue peugah lé pih, lheueh peue guna teuma TikTok nyan. Adak meuseulaweuet-seulaweuet, ijak u masjid, yakni iktikaf, ataupun ijak bak balai-balai pengajian kon jeuet, bék gadôh meu'en TikTok. Adapun keusimpulan nyang jeuet tacok dari syarahan singkat lôn tuan bak malam nyoe, nyang keuphon hadirin, Islam nyoe na kheueh agama nyang paleng mulia di sisi Droeneuh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lagée kheun Droeneuh lam feureuman, "Innad dina indallahil Islam," bahwa agama nyang paleng mulia di sisi Lôn na kheueh agama Islam. Lé Allah Subhanahu wa Ta'ala han geuteurimong agama seulaén agama Islam. Sampoe pajan mantong, pat mantong, Islam nyoe teutap akan mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan lé geutanyoe, nyoe na tokoh-tokoh keubanggaan geutanyoe ureuëng Islam nyang ka lheueh geujayakan Islam dari masa keu masa, hadirin. Jadi bék tasia-siakan. Jadi nyang keudua, mari lé geutanyoe jinoe tabangun lom Islam, tateugakkan lom Islam, tateugakkan lom agama Allah di ateueh muka bumoe nyoe, lagée nyang ka lheueh geuteugakkan lé para ulama-ulama awai, para-para anbiya awai, hadirin hadirat. Bék gadôh lalée deungon buet-buet nyang hana jibri manfaat, buet-buet nyang dapat jipeuanco agama Islam di muka bumoe Aceh nyoe. Aci jinoe lé geutanyoe, Tapeujaya lom Islam, tabangkitkan lom Islam, lagée jaya Islam bak masa Iskandar Muda. Hana keunoe nyang dapat lôn sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Pat na kureueng lôn lakée meu'ah. Jaroe lôn siplôh di ateueh ulée, lôn lakée bak kaum muda.